Tang matoto'na te pangleon. Makalima'na lako angganna Kalando Kaodi sola kasalle barinni'. Belanna matambapa salu rara salu buku latihan tenda mate. Bambana Kurambang makalima'na tama te paranda bisara. La langngan makudan dan gayang makalima'na la tengkemo la kuko biriti bulayan. To la tiumba dio rombongan ma'penduan. Iatu katongkonan kamarintinan la sibumbung tama te tarampak disangka. Iamotu sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Ansel lo' mai Bonoran. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Mama Laso Abraham lo' mai Ke'te' Kesu. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Mama Sarah ba'tu sia nene'na Raden lo' mai Ke'te' Kesu. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia mama'na Lamba lo' mai Bonoran tongkonanna Belu. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Ne' Sikka lo' mai Bonoran. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Ne' Sandi ba'tu Bison lo' mai Bonoran kanan. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Venesia lo' mai Bonoran. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Miska lo' mai Bonoran. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Sandra lo' mai Bonoran. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Naila lo' mai Bonoran. Sangsiturusan sangtiangkaranna Yosia Karido lo' mai Bonoran. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Queen sola nene'na Tia lo' mai Bonoran. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Ipan jong mai Luwu Timur. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Andi jong mai Tallung Lipu. Sangsiturusan sangtiangkaranna anak Ne' Opi jong mai Tallung Lipu. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia mama'na Ganna jong mai Tagari. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Arta sola siulu'na jong mai Bolu. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Po Wendi jong mai Bolu. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Pong Atma lan mai Nanggala Kole. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Pong Gilbert jong mai Bolu. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Raden lo' mai Ke'te' Kesu. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Ne' Diran lo' mai Bonoran. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Pong Norma lo' mai Bonoran. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Pong Joni lo' mai Bonoran. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Pong Ari inde Batu Piak. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia mama'na sia nene'na Rangga lo' mai Ke'te' Kesu. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Sindi inde Panga. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Audi Tanete Tangnga. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Risma inde Batu Piak. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Lisa lo' mai Potoksia. Sangsiturusan sangtiangkaranna Ishak inde Panga. Sangsiturusan sangtiangkaranna bapa'na Yodi lan mai Nanggala. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Dewi lo' mai La'bo. Sangsiturusan sangtiangkaranna Alang Sampe Padang jong mai Tembagapura Irian. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Noah jong mai Morowali. Sangsiturusan sangtiangkaranna bapa'na Cerin lo' mai Turunan Sangalla', na sangsiturusan sangtiangkaranna Pong Sokan lo' mai Bonoran. Dadi iatu mintu' rombongan mangka kubasa, la sakka' dai babangan, na ma'rombongan dai mai. Iyo, kutoleki, iatu mintu' sangsiturusan sangtiangkaran katongkonan kamarintinan, mangka kudandan gayang dao mai tongkonan kada, la sakka' ko bidaya, di ma'rombongan dai mai. Ia duka tu sangsiturusan sangtiangkaranna Tullu sola siulu'na jong mai Tallung Lipu, la napatama duka to. Kutoleki sangsiturusan sangtiangkaranna Tullu jong mai Tallung Lipu, la napatama duka to. Na sangsiturusan sangtiangkaranna sia mama'na Risno lan mai Nanggala Rura, la napatama duka to. Teresia jong mai Manokwari, la napatama duka to. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Teresia. Tu sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Caca inde Panga, ba'tu Bangkulu Tua, la napatama duka to, rampo metanda malidu tu lako sia bapa'na Helmis. Kayaknya mangka mina te. Iya, mangka rombongan itu cemane. Apa to nakua bating? Woi, rampo Bayu sielle'mi inang tanging sangkalamma'mi, bayu sielle'mi dao mai banua, elle'mi tanging sangkalamma'mi dao mai tongkonan to dolomi. Inang manarang nene'mi, inang pande to dolomi, ia linne'mi situnananni makalima'na, ia langnganmi siossoi. Napolalan sae datu, napolambanan te mai karaengna ma'lipu di tarik. Napolambanan te mai pantarana katongkonan layuk, napolambanan te mai pangalolloanna esungan pa'kalandoan. Wee! Apa bangpa la minada kamu gayang siosso'na limbong pangasa raupang matoto'na Ne' Rande Waka Banua Sura', turunan tongkonan Lai' Manre. Sae nasang bora ummi tae' kotang pa'de rupanna tang bantari sanna ma'rampun-rampunmo londong ma'kurunganmo saungan. Ma'rampun-rampunmo datu ma'kurunganmo karaeng tiumba ditalintingi ompo' dirapa-rapai diroruk tama te pananda bisara. Wee! To tiumba ilo' mai padang di Ge'de', isi makalima'na ilo' mai lili'na padang di Tenora. Tang muissan rika tau tae' kamu pelelei to ilo' tongkonan. Na to manurun di langi' makalima'na esunganna to losson di Batara. To ilo' padang di Kesu' nanai bendan to poda tumuane to alloan ina to kulla pirambara di kasiri makalima'na di kabangna tondon turunanda. Baru pulahanna to tang dio lako ko'na tang di lomban tingayona. Makalima'na ia taru pulahanna to naissan to randan langi' makalima'na to napenene to pallean uran belanna ada' naditandai. Belanna sangka' to kaissanan. Ada'na peruyang lako ba'bana lembang, sangka'na petundan lako pentutuanna koli-koli rara. Ade' to alloan ina to kulla pirambara. Wee! Rampo unno'ko padatu diong te ma'allo totemo tu'tun unnisung makaraengna diong te kulla di Demarassan. To tang nalambi' peroso kalando tang nadete' pesung pake ipo. Banuanna ditingara duka tongkonanna dimantalu rekke balimbi'na dieranni, dieranni tang dilambi', dipiralambi tang dikaratu. Wee! To tiumba dao mai tongkonan itu. Tongkonanna to dipoda tumuane, lolong suka daurena to dipoda tumai. Ia to mangka umpolalan rante kalua' to umpolambanan tandung sea-sea. To kenne' malamba'na sangka makalima'na to ende' lamba' layukna dandan palelean dibungkaran maka disura' dikilangan kampolo ponno rokko di petallo rampanan kumila kalle-kallean bendan sibontongan langi' makalima'na tunandang sibulan Batara. Wee! To ilo' padang di Bonoran. Padangna sa'bu lompo, daenanna to dipomatua ibu. To bendan to alloan ina to tunannang to kulla pirambara. Tonna bendan aluk sangsorongan pindan tonna tunannang sangka-sangka lapanda. Tonna palutu tombang bata mabusa palanda pa'gantiananna tonna di tina bomba kollongna bai pokki anna membatu anna tena mentaruntu panaeke'na. Angganna to sikoro-korondong to alloan ina to sikutingki saungan to kulla pirampara umpabendan pasa' bongi dao bondo nasarira umpatunannang tamuan malillin dao merra tenaganna. Lindo duka sanda lindona, sola rupa makaraengna. Sando pasiu'na te lepongan tondok makalima'na. Sando pasiu'na inde to ma'lipu ditarik. Saungan la te lambunna te sangserekanna padang di Toraya makalima'na. Londong tang diteppa'na inde tarik tikurandanna tana matarik allo. Manda' sulengkarara'na. Bentin diong te ma'allo totemo inde kulla dipemarassan. Langngan siayoka sangdatunna, rekke siballo bara'na sangkaraengna, tiumba tongkonan to bangkulu dua. Wee! samaranna te ma'lipu ditarik do kulla' pirang para'. Tonna pangala' kamban patele, lepongan tondok makalima'na tonna kurra manapa apa inde to ma'lipu ditarik. Taruk bulaanna bulaan kasak. Lolosu kandaurena nane tantarauan. Tiumba dio mate ma'allo temo inde kulla' dipemarassan susi sari kato lamban tento ma'to orong. Banda langngan sia io kalamba. Inting rekke siballo barana. Angga taruk bulaanna sola meme kandaurena tiumba ilo mai lili'na padang di La'bo. To ilo padang tuo balo daenan tumbuku lau. Nanai bendan ne palinggi to alloan nina tunannang datu muane to kulla' pirang para to sikambi pesang lele bali to singko gara kayu nangka. Lili'na padang di La'bo pamangan dia apa dungkasanan. Nanai tunannang duka to dipoda tu muane sa'bu lompo. Tonna sikorok londong to pada tindo, tonna sikutinti saukan to misa pangimpi. Langngan duka sangalindo susinna makalima'na te mai Sangkala paraingna. To tiumba ilo mai padang di Sangalla basse tangngana pa'gantiananna. Wei, taruk bulaanna Puang Sangalla daenanna te mai to dipotau bunga. To ma'kalo simisanan, to ma'borong sigannaran. Rampo undo to madatu dio te ma'allo temo tu'tun undisung makaraengna dio te kulla' dipemarassa. Langngan sia io kalamba rekke siballo barana. Pantaranakna padang di Nanggala. To ilan padang nanai bendan ne rare to alloan nina nanai tunannang poppata to kulla' pirang para. Padang annan karopi'na nalili'mi sa'ba'bana. Umbai makamban ulang rara'na te mai rampanan kapa' tama tondon ko batangmi. Manimba parende bulawanna nasutu bangden rokko timban tingayomi. Pakatu kumua umbai makamban ulang rara'na te mai rara makamban tama tondon to batangmi na manimba parende bulawanna te mai buku tang sipede nan rokko isuman makaraengmi. Iamo rampomi rurunang bulo dio te ma'allo totemo. Tu'tuno mipabintin tangko bukunna dio te kulla' dipemarassan. Ammi rampo magasa-gasa rangka'mi. Ammi tu'tun turru to passariringmi. Tasiki duka sangalindo susinna tiumba padang di Irian Bili padang di Tembagapura. To dio padang untambuk bulaan tasak daenan usepe talikuran nane tangkarauan nenne ditimba burana disio mengkulilingna ditimba tontong ponno disio nenne lembang. Dipembore tama padang di Toraya lili' tikurandanna te mai gonting no matari allo. Ke bendan ni kalanduna sangka, ke tunannangi lamba' layukna dandang palelean. Manda'mo sule karara'mi, bintinmo isungan makaraengmi. Na luang sambanmokomi lantang karampoan bo'yo', nasareongimokomi garu'ga diampu lembangi. La sibayo lindu morokomi to ma'rapu tallang, la sibayo pemanta perupa morokomi to ma'kaponan ao', belanna la tiumba retteng duse, batingi memang loan nara. nasangka' kakaissanan. Lewat irisan-irisan pinang, lewat lembaran-lembaran sidi', inilah kami yang berlinang air mata di pelataran duka ini, bahkan merintih pilu di tanah yang bersimbah air mata ini. Adat turun-temurun daripada pendahulu kita, budaya yang diwariskan dari para nenek moyang kita. Sampai lambaran dulu, disorong pindan rokko' kurang mana tundi, kumua anna banda ulang dara'na tana matamma, anna bintin tana saririnna bukutan sipianere. Iamoto ke natasi tampa-tampa liu te mai anu, na tae' ia nadella tama te mai inan. Ba. Tu te mai inan digaraga ikenna la moro. Ikenna. Kompon, sipangari te mai moro, sisa, nama dia, na pula male kan. Ini, sama ikan tama tu. Ada, na bomi, do, dana. Lingku anak niru kita bir. Oh. Anu, bayang, dia pengapa ni kadang. Lihat. Iya. Saka mi kua la dipa, anu, tuba' tumbo dipapatida. Yo. Tu, apa namanya, la dipasiri melo di dako. Bila nelo te, te dolo Mama Sara atau Nenek Raden, o mai kete Kesu, naban Papa Epan. Te dolo Mama Sara atau Nenek Raden, o mai kete Kesu, naban Pong Epan. Te dolo Nenek Epan, o mai Bonoran, naban Pong Epan. Te dolo Nenek Epan, o mai Bonoran, naban Pong Epan. Penda ponganti jong mai Tallung Lipu, naban Papa Epan. Penda ponganti jong mai Tallung Lipu, naban Pong Epan. Minda bai te, penda tullu sola siulu'na jong mai Tallung Lipu, napetoaran. Penda tullu sola siulu'na jong mai Tallung Lipu, napetoaran. Dimbai, yo, ko tae' kutandai aku muraka maling, kamu raka. Jadi sabar aku mi, dako pa rombongan ketiga. Penda Ne' Arta sola siulu'na, jong mai Bolu, naban Papa Epan. Penda Ne' Arta sola siulu'na, jong mai Bolu, naban Papa Epan. Minda bai te, penda Pong Weni jong mai Bolu, naban Papa Epan. Penda Pong Weni jong mai Bolu, naban Pong Epan. Yang dia dako tu, ya te bai mangka mo mitali dan lebih palele inenna, dako mate meni tak pernah dipatutu lako tu inenna. Papa Penesa lo mai Bonoran, naban Papa Epan. Penda Papa Penesa lo mai Bonoran, naban Papa Epan. Minda bai te, penda Ne' Ansel lo mai Bonoran, naban Papa Epan. Penda Ne' Ansel lo mai Bonoran, naban Papa Epan. Minda bai te, penda Ne' Sinda lo mai Bonoran, naban Papa Epan. Penda Ne' Sandi Tison, lo mai Bonoran, naban Pong Epan. Tedong Papa Ipan, diong mai Luhu Timur, naban Papa Epan. Benna Papa Ipan diong Luhu, naban Papa Epan. Yo, ini kok kira punya muda. Mida bete, benna Nene' Singga Bonoran, naban Papa Epan. Mida bete, benna Papa Gilbert diong Bolu, naban Pong Ipan. Benna Papa Gilbert diong Bolu, naban Pong Epan. Dari sana. Disempat. Dari sana. Mida bete, benna Alan diong Tembagapura, naban Pong Pilo. Benna Alan diong Tembagapura, naban Pong Pilo. Benna Pong Noa diong Morowali, naban Pong Pilo. Benna Pong Noa diong Morowali, naban Pong Pilo. Benna Mama Ganna Tagari, naban Papa Epan. Benna Mama Ganna diong Tagari, naban Papa Epan. Mida bete, benna Papa Jaja inde Paga, naban Pong Elmis. Benna Papa Jaja inde Paga, naban Pong Elmis. Uli diong inde Tangga, naban Papa Epan. Benna Papa Uli diong inde Tangga, naban Pong Epan. Benna Papa Yuli lan mai Nanggala, naban Papa Epan. Benna Papa Yuli lan mai Nanggala, naban Papa Epan. Benna Papa Anta lan mai Nanggala, naban Papa Epan. Benna Papa Anta lan mai Nanggala, naban Pong Epan. Mida bete, benna anak Ne' Opi diong mai Tallunglipu, napegolaran. Benna anak Ne' Opi diong mai Tallunglipu, napegolaran. Benna Mama Abraham diong mai Ke'te', naban Pong Epan. Iya. Wah, rusak skincare, guys. Ya, pila-pila. Kamu mah perlu lah. Oke, deh, oke. Sepu rokko borang madatumbi, baenan samba rokko isungan makaraengmi. Apa tontong kipaurung peti mabulaan dao mai te tongkonan kada, makalima'na dao mai te pandung paulelean. Kikua tabe' suleng karara'mi siman isungan makaraengmi to rampo unno'ko' madatu tu to tunu isung makaraengna. Nataranuk papalaran ampa'na kamarandenan, narande painde rantean tuyunna panda dipolong. La dipopelolo katongkonammi makalima'na kamarintinammi, kumua natorro manassa diong te ma'lo totemo ummisung pataranak diong te kulla' dipemarassan, langngan tang pessalisian, endek tang pennelakan. Katongkonan kamarintinan rampo metanda mali' tu'tun lako sia bapa'na Epan. Kutolepi katongkonan kamarintinan tu'tun lako sia bapa'na Epan. La umpatarru' katongkonanna tama lantang nomoro 28 sia lako lantang nomoro 34. La umpatarru' katongkonanna tama lantang nomoro 28 sia lako lantang nomoro 34. Katongkonan kamarintinan rampo unnulang rara makamban umperendeni bubutan sipeaderan. Tu'tun metua ba'tu ma'wai mata. La umpatarru' katongkonanna tama lantang petua. Katongkonan kamarintinan rampo metanda mali' tu'tun lako sia papa'na Filo. La umpatarru' katongkonanna tama lantang nomoro 28 sia lako lantang nomoro 34, susi duka to katongkonan kamarintinan rampo metanda mali' tu'tun lako Tette. La umpatarru' katongkonanna tama lantang nomoro 28 sia lako lantang nomoro 34. Susimo katongkonammi, temo pasiruanna kamarintinammi, kisa'bu' dao mai tongkonan kada, kiatikan dao mai te pandung dianggilo. Apa sala sa'bu ia mani sangarara'mi dibaen makairi mani te mai pa'gantianan makaraengmi, pakatu kumua adinna mani kipadolo, kakanna mani kipaundi, inde kan mangaku kumba langngan mangori, tanadarannang kumua kami to dipalangngan tongkonan kada tu dipaendek te pandung pa'ulelean, makamban tang kilambi'na, manimpa tang kidete'na, belanna kami bati' to maling makalima'na turunan to Leaga, anna kamu ri kamu pantaranakna banne ba'tang pangaloloanna to Rangga Inaya. To manarang komi kamu ma'pasipatu kada, to pande komi kamu ma'pasidundu ulelean. Anna kita moro sule umpasipatu tana ita matondong to batangta, umpasidundu katorani rokko timbang tingayota. Belanna kami to pasubungan buruk to paumburan kada-kada. Tang mitiro rika mai tang ta'parika matammi mangura paladingki bola papentarukangki tang susi pagandang dolo bongbongan to pirambongi. Tabukai ulang mo okoran maratunta, tadokoran kaulende mo isungan makaraengta, tatibiru mana'pa lako tu inang pura napatakiranki to ma'rapu tallang. Sedemikianlah kami bertutur kata, serupalah kami bertajuk suara. Jikalau ada cincin patah kami, jangan disimpan di dalam laci. Jikalau ada tutur salah kami, jangan disimpan di dalam hati. Kalaulah ada sumur di ladang, bolehkah kita menumpang mandi? Jikalau ada umur yang panjang, nanti di lain tempat, lain waktu kita bersua lagi. Salama' lako kita massola nasang, katongkonanta massola nasang, lalangan sumpulolokna, lauku pendaunanna, situru' passakkena Puang, pangra'pakan to tumampa rara'ta. Langngan laku dandan gayang dao mai tongkonan kada, laku batu kosuke dianggilo dao mai te pandung pa'ulelean. Angganna katongkonan kamarintinanna la lendu' tama te bambana to rammang. La diamten tama te garu'ga diong kulempangi, la sibumbun tama te lantang tau la'bi. Iamotu katongkonan kamarintinanna ba'tu sangsiturusan sangtiangkaranna Kolonel CHB Meri Sarjana Teknik, jomai Kodam 14 Hasanuddin Makassar. Sangsiturusan sangtiangkaranna Papa Peli domai Marante Langda. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bati Ne Rabanga domai Tondon Langda. Sangsiturusan sangtiangkaranna Ambe Maku jomai Tina Kuru Kurante Tayo. Sangsiturusanna sia nene'na Gita domai Tina Rante Tayo. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Kepala Lembang Tondon Indu sola aparat lembangna jomai Tondon Indu. Sangsiturusan sangtiangkaranna nene'na Fikran jomai Tina Rante Tayo. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Resa jomai Tina Rante Tayo. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bati almarhum Sumule jomai Tina Rante Tayo. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Sandro jomai Makassar. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Arno jomai Palopo. Sangsiturusan sangtiangkaranna Toyang jomai Padang Iring Rante Tayo. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Ade jomai Tina Rante Tayo. Sangsiturusan sangtiangkaranna Ambe Endi jomai Tina Rante Tayo. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Deski jomai Makassar. Sangsiturusan sangtiangkaranna Ambe Tinu jong mai Tina Rantetayo, sangsiturusan sangtiangkaranna Dorce, jong mai Makassar, sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Rianto inde Limbong Panga'. Kutolepi sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Rianto inde Limbong Panga', la napatama duka to. Na ia to mintu' rombongan mangka kupasa, la umpasakka kalena daya, la ma'rombongan daya mai. Iatu Ne' Lembang, Bapak Kepala Lembang, jong mai Tondon Indu' sola aparatna, mangka dukamo kupasa, la tamamo to. Iyo. Mohon maaf, ke tae' na kesampaian reke pos. Iamoto mate. Iamote tu parallu dicontoh te. Ne kada tongan pa ia te ne muda. Dimulle tu bai tama luba'ba. Oh. Wei, penduan ponno te ulu ba'ba, pentallun kapali rampo to wong, oi senga', oi dollok, oi laen, oi. Dollok oi anak pangalolloan sangka', dollok oi pantaranak sari tato lamban, dollok oi pantaranak katongkonan layuk, dollok oi pangalolloan esungan pa'kalandoan. Inang bukun nabu angin lolloan sendana lalong garopan ayu kayu awasi. Wei, tiroi, tiroi lako tungka bara pai mata. Dibuaka tengko dio mai ba'bana lembang makalima'na tang somatakan dio mai pentutuanna koli-koli rara. To kumombong kada dio ba'bana lembang makalima'na dio pentutuanna koli-koli rara tallu ratu sangke'deran sangsa'bu tang tiangkaran. Wei, maluangan batu batangna tinde Pong Hernis makalima'na masindungan karangan inawanna tinde Ne' Bala. Manarang ma'pasipatu kada pande ma'pasirundu bulelean, manarang pakodok londong dao mai banua nene'na pande pedinti saungan dao mai tongkonan torolona. Inang tembong di nene', inang turang torolona, tonda denden sia Ne' Rombe umbangunni te lando longa makalima'na umpatulonnangi te sallea ari. Nanai takko anak muane to gayang diarru' makalima'na, nanai takko bulawan tasik sola nane tanggarauan. Wei, tiumba'mi pale datunna padang di Tondon Karaengna makalima'na bawangan diapa. Ba'ba te bona bonang 12 karopi'na nalili'mi sa'ba bata sangli se'pe tiroanna padang di Tondon pa'gantiananna. Iya padang nanai bendan to dipona tu muane pabasongan to alloan ina nanai tunanna pembala barang Ne' Balo to kulla pirampara. Disabu to kende' sangbarungan tedong to tiumba sangpangkungan karambau tonna ditulak buntunna Bone tonna dilangda to manetena sendana bongan. Tiumba'mi pale to mangka dipilih sa to alloan ina makalima'na to maupu' dituro ta'ba to kulla pirampara. Disabu to manarang ullembangan tondok to pande ullopian daenan liluina padang di Tondon Indu' anna rapa' Tondon Indu'. Makalima'na sale baban te daenan. Wee! Inang senga' ia senga', inang laen ia laen. Inang senga' to ne limbang, inang laen to manika. Unnori susi lalondong kumarente susi saungan, inang senga' ia bida, inang laen to saungan ma'noka lento tagana la tiko'ka pangulangna maminte lako-lakoan. Tiroi, tiroi lako tungka bara pai ma. Tonna tiumba tama te baka dua baka lima'na tama te. Daenan tungku lau limbong banga tungka sanganna mara rongsang pia kabuntu limbong sanga sesetanete. Tiumba sola mintu' sa'bi kanan kairinna. Anggonna to sangdunduan pindan to sangtimburan gori-gori aparat lembang tungka sanganna. Langngan sia io kalamba sangdatunna endek siballo bara'na sangkaraengena. Datunna padang di Tina, makalima'na karaengna padang di Rante Dayo. Woi, to tiumba dao mai tongkonan layuk makalima'na to losson dao mai esungan pa'kalandoan rampo sola ada'na makalima'na tu mengka sola alukna. Tang muissan rika tau tae' kamu pelelei to diong tongkonan layuk kurru kupa'bangunna to dipoda tu muane makalima'na ia. To dipoda tu baine barrang matua barrung matua pa'gantiananna. Ia to urra'ta balayan sialikna padang di Tina to untina tualle samaranna lelekna padang di Rante Dayo tonna pangala kamban pato alloan nina tonna gurra manapa pato kulla pirampara. Lumingka sola batingna, tume'pa sola marioda. Hei, tonna ke'de' banuanna losson dipellao banda. Dibungkaran duka baka disura' dikillangan kampolo ponno. Dibungkaran baka disura' dao banua nene'na dikillangan kampolo ponno dao tongkonan tonolona. Manoka pa'de ada'na lalento pennalukanna. Manoka lalento tana mingkailing lallonang susuk peuman. To tiumba dio mai padang di Tina. Ada'na matua induk makalima'na sangka'na banu karurungan ada'. Membang sobarana ilan lili'na padang di Tina makalima'na ilan lili'na padang di Rante Dayo. Hei, to dao padang di Rante Dayo, sangbasse padangna nene' sangkalapanna daenanna to dipotau bunga'. Karampoanna langkan-langkan bassi, katu'tunanna koli-koli bulan. To ma'koli, ma'koli dao langi' makalima'na to ma'lopi dao Batara. Tommi ke'de' banuammi, losson dipellaoammi, lumingkakomi sola ada'mi, tume'pakomi sola sangka'mi, mipamatua induk dio mate ma'allo totemo, mipabanu karurungan dio mate kulla' dipemarassan, belanna kamu tanuk bulaanna sari katolampan, lolosu kandaurena nane' tangkarauan. Lindo duka sanda lindona sanda tunna makalima'na to sangkaraengna. Tiumba dio mai te ma'lipu ditarik lili'na padang di Panga' makalima'na limbong Panga' pa'gantiananna. Padang naibendan rambu apinna alukna rampe matambu' dio te ma'allo totemo. Daerah nai ro'tosan meruayanna sangka'na kabotoan kulla' dio te kulla' dipemarassan. Manda'mo suleng karara'na, bintinne sungan makaraengna, dibungkaran sangruang lantang karampoan bo'yo', dikillangan sangtetu kubarung-barung datu. Woi, bating! Rampo duka unnongko madatu. Jogja turun isung makaraengna. To mangka dipatakinni bassi padanan, to maupu' diparrungi bunga. Disa'bu to kendek ma'rapu balili, to langngan siendekan te mai mattan buku. Ke denni angin mangiri' bara' tipaliu-liu, mangiri' napapayoi, tipaliu-liu napasimboi. Taruk bulaanna to untanan tuan ronrong, to untande batu meloling karua, natungku duka kasera narassai solo'. Ke la denni to paundu tombang tama lepongan tondok, ke la bu'tu to paossa bala tana tama taring tiburan lanna. Dengan hormat kami sebut namanya Kolonel CHB Meri, Sarjana Teknik dari Kodam 14 Hasanuddin Makassar. Segenap rumpun keluarga yang berduka di tanah yang bersimbah air mata ini, bahkan yang berlinang air mata di pelataran duka ini, mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya, bahkan apresiasi yang setinggi-tingginya atas kehadiran kita di pelataran duka ini untuk saling berbagi rasa duka yang mendalam di tanah yang bersimbah air mata ini. Kami tak pandai merangkai kata, kami tak cerdik merajuk suara untuk melambangkan lagu duka kami dari segenap rumpun keluarga yang berduka. Tetapi kami yakin dan percaya bahwa sebelum ibu menjejakkan kaki di pelataran duka ini, telah teriring salam dan doa buat almarhum bahwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa yang asalnya dari tanah akan kembali menjadi debu. Tabe' di tangngana baling, lalan talukna Mario, angganna to sangrinduan pindan, to sangtimburan gori-gori. Angganna to maendun makalima'na to Mario, dio tena allo totemo la kiola patang langi', la kiromban pakaraengan. La kiumba rekkeng bunseng, bating remalloan nara angga to sangrinduan pindan, nataranak te banua nene'na, naloloan inde' daenan to dipotau. Lako kamu torro lindo ba'tu PKK, pasakkaran maki' tu la tapotoboang di kollongna. Kutole pa lako kamu PKK. Pasakkaran maki' mai tu la naposangkalamma'na batangkaleta. Iya. Jadi, panitia bisa mengundang Ibu Pedro kita tanggung sulukna, sarola saruki. Iya. Bainna Papa Pelli, lo' mai Marante Langda, naban Papa Resa. Mida baine, bainna Bati' Derabang, Tondon Langda, naban Papa Resa. Bainna Bati' Derabang, Tondon Langda, naban Papa Resa. Mida baine, bainna Nene' Resa, dio mai Tina Rante Tayo, naban Papa Resa. Bainna Nene' Resa, dio mai Tina Rante Tayo, naban Papa Resa. Mida baine, bainna Nene' Gita, dio mai Tina Rante Tayo, naban Papa Resa. Bainna Nene' Gita, dio mai Tina Rante Tayo, naban Papa Resa. Mida baine, bainna Kapala Lembang dio mai Tondon, naban Pong Elis. Bainna Kapala Lembang dio mai Tondon, naban Pong Elis. Panitia. Iatu bainna Papa Resa, la mitali misa'. Patallu. Mida baine, bainna Ambe' Bakku, dio mai Tina Rante Tayo, naban Papa Resa. Bainna Ambe' Bakku, dio mai Tina Rante Tayo, naban Papa Resa. Mida baine, bainna Ne' Pikiran dio mai Tina Rante Tayo, naban Papa Resa. Bainna Ne' Pikiran dio mai Tina Rante Tayo, naban Papa Resa. Mida baine, bainna Bati' almarhum Sumule, dio mai Tina Rante Tayo, naban Papa Resa. Bainna To mekila rante tayo, napan Papa Resa. Tabe' lako tongkonan kada, ianna umpute rombongan ma'pentallun, la istirahat piki dolo to. Na sabara' tu rombongan sitarru'na ma'kampa'. Iyo ko, dolo susi mai to pe, saba' tambai tu lamba mose pe. Yo. Yo, bai pun pasiap to tu bai. Nakua tongan raka dia pake mengawa ke Jawa Tengah sini dewan. rombonganna, na la istirahat dulu satu. Tako apa? Tak disuruh ya? Yo, tak disuruh. Apa ada kau dia tako? Yo, tako lingkungan. Selesai lah, komunikasi dia sama lah, mana sedang mana. Iya, betul, betul, ya, udah. Yo. Tae' na teraka progres kan kau sudah pun bantu siang, ya, Pak, oke. Oh, jadi harus menghubungi khusus itu.